Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Kơkuh kơ ih wa, ƀiădah anŭn sui thŭn yŭn blan, ƀiădah ih hmâo tơlơi tơnap tap, blŏng pơngot, laih rơngot hning, lăm dŏ lăm čar tơpă ngư kơ ƀing ta. Ƀiădah anŭn mơ̆ng pă plơi ih wa, tui mơ̆ kâo tơña kơ anăn ih hă? Mai ôh, tui mơ̆n. Lĕ anăn ih wa? Kâo Rơčăm Pe. Rơčăm Pe, pơ pă plơi ih wa? Kâo plơi Tông Mô B, xã Ia Greng, huyện Chư Pưh. Tỉnh Gia Lai, ơ? Tỉnh Gia Lai. Yua anŭn mơ̆n kâo hơ̆k mơak mông anai kâo tui hiăp hrăm bĭt hăng ih ră anai. Tui mơ̆n. Ok, mông anai tui anŭn mơ̆n met wa, ƀiădah anŭn kâo kiăng tơña kơ ih. Laih anŭn yua hơget tơlơi truh kơ ih dŏ pơ Việt Nam kơ mơ̆ng čơdơ̆ng đưm đă ră hlâo tih. Yua kâo hmư̆ hăng arăng ngă tŭ juă ană ƀôn sang kơ ƀing ta wơ̆t hăng Yuan, công an Yuan klin ñu ngă tŭ juă kơ ih, yua kơ ih đaŏ Ơi Adai djơ̆ mơ̆ hă? Djơ̆ mơ̆n. Tui anŭn met mông anai kâo kiăng ih ră pơthâo brơi kơ kâo laih abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta tơlơi truh kơ ih. Tui mơ̆n hă? Tui mơ̆n. Tui mơ̆n ih ră, ană hơget Yuan, công an ñu ngă, ană ih tơnap tap. Anai kâo kiăng kơ ruai ƀing ayŏng adơi ta pơ anăp ngư dih, ƀing pơ čar Việt Nam dih kiăng kơ ñu hmư̆. Ok. Kiăng kơ ñu thâo rơđah. Bruă Yuan ngă kơ ta. Tơdah ñu ngă hiam, anŭn ta ƀu laĭ kơ ƀing ñu ôh. Ok. Yua kơ bruă ñu ngă ƀu hiam anŭn ta khŏm ruai yơh. Yơh, yơh. Anŭn. Mơ̆ng đưm hlâo dih, anŭn mơ̆ng kă giải phóng dih, anŭn ană Jrai ƀai ta lu tơnap tap tŭ juă ngă sat ană Jrai ƀai čư̆ čan kơ ta. Anŭn Jrai ta, Mi rai đĭ yua kơ, tui yua kơ Mi. Prăng rai tui yua kơ Prăng. Yuan đĭ rai anŭn tui yua kơ Yuan. Ok. Ană Jrai ta ƀu thâo pô ôh. Pô anŭn thâo khăp, thâo hiam ta, ta ƀu hil ruă kơ ñu ôh. Yơh, yơh. Samơ̆ ñu ƀu hil, ta hil kơ ñu ngă ƀu hiam kơ ta. Ok. Anŭn mă lŏn ta mơ̆n, sua glai ta mơ̆n, laih anŭn taih ta dơ̆ng. Krư̆ ta dơ̆ng. Anŭn ngă sat ta dơ̆ng. Anŭn ñu ƀu thâo khăp ta ôh. Ok. Anŭn yơh ta hmâo phŏng truh pơ dih. Ƀu djơ̆ lĕ ƀing ayŏng adơi ta pơ Thái Lan dih, ƀôdah pơ Kur, ƀôdah čar pă pă. Ƀu djơ̆ lĕ ñu kiăng ñu, ñu pô ôh. Ok. Yua kơ kơnuk kơna Việt Nam, Cộng sản Việt Nam ñu tŭ juă ngă sat. Ok. Anŭn ñu đuaĭ hyu. Lŏn ia plơi pla ñu pô ñu ăt hning mơ̆n, amĭ keng ñu, amĭ ƀă ñu. Đuaĭ yua kơ ƀing bơ̆n ngă đĭ tui ană Jrai ta ƀu hmâo đuaĭ hyu čao. Ok. Tui anŭn kâo kiăng, či tui anŭn kâo ña kơ ih. Tui anŭn mơ̆n, wa ƀiădah anŭn ih laĭ anŭn ƀing bơ̆n anŭn lĕ ƀing hlơi anŭn. Ƀiădah anŭn kơnuk kơna Yuan klin kơ lĕ ngă sat kơ ƀing ih. Ƀing kơnuk kơna Yuan klin, Cộng sản Việt Nam, miền Bắc. Ok. Hrup anŭn mơ̆n, ƀiădah anŭn hiư̆m pă tơlơi truh kơ ih, ƀiădah anŭn arăng taih čăm kơ ih lu mơ̆n kơ lĕ. Laih anŭn kâo rơkâo kơ ih ră tang ƀiă dơ̆ng, brơi ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta hmư̆. Anai kâo rơkâo pap ñai kơ abih bang ayŏng adơi ƀing dŏ pơ čar Việt Nam dih. Anŭn kiăng kơ hmư̆ kâo laĭ đĭ. Yua kơ ƀing ană Jrai ƀai ta ƀu thâo hlưh. Anŭn ƀu thâo tơ̆k ôh. Yuan ngă kơ ta. Anŭn dŏ kơkuh, dŏ huĭ, dŏ kơkuh pô kơ Yuan nanao. Yơh, Yuan tŭ juă ta ngă sat ta. Ƀu huĭ khĭn laĭ ôh. Arăng taih yơh ta. Hreng ñu ta dŏp lĕ ƀu hmâo taih ôh. Yơh lĕ. Arăng čăm laih ta, anŭn ta dŏp lĕ anŭn ƀu hmâo taih ôh. Huĭ kơ Yuan ngă ta nanao nao. Samơ̆ tơlơi djai ta anŭn ƀu djơ̆ lĕ anŭn tự nhiên ta djai ta pô ôh, anŭn Ơi Adai brơi ta djai kơ ta djai. Yơh. Samơ̆ ƀing ta huĭ hăng abih pran jua, hăng abih tơlơi pơmĭn. Anŭn kâo laĭ kơ ƀing ayŏng adơi ta hrup hăng dŏ pơ Việt Nam dih. Čuă Jrai ta, mă dŏ Jrai ta, djai dŏ Jrai, yua kơ kâo kiăng laĭ anŭn lĕ. Samơ̆ ñu ngă bí mật arăng brơi ñu hăng ƀâo, dua ƀâo đôč, ngă čom lit pai đôč, ñu kiăng kơ pơdjai dŏ Jrai ta, ƀing ƀu thâo hluh anŭn. Ƀing ƀu thâo krăn kơ Ơi Adai ôh. Ok. Anŭn yơh rŭm ƀing hiam, lĕ ƀing mơnuih klă, laih anŭn kiăng tŭ ư ôh ƀing mơnuih cộng sản ngă soh sat anŭn. Ok. Tui anŭn mơ̆n, ƀiădah anŭn wa, ƀiădah anŭn kâo rơkâo kơ ih ră rơđah ƀiă dơ̆ng. Yua hơget Yuan klin pơ mơ̆n taih čăm ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ lăm plơi Tung Neng, ƀiădah anŭn plơi Sur, ƀiădah anŭn plơi Pêr, plơi Hra. Tui mơ̆ ih ră rơđah brơi kâo, yua hơget mông anai kâo hmư̆ lĕ anŭn gah tơring ƀing ta lĕ, tơdah lĕ đaŏ kơ Ơi Adai lĕ ñu phak laih anŭn 15 triệu truh pơ 30 triệu, djơ̆ mơ̆ hă tui anŭn hă, ñu laĭ hă? Kâo bơni kơ ih djơ̆ mơ̆n. Tui hăng ih laĭ chính xác kâo pô kâo dŏ pơ čar dŏ ngơ dih. Kâo hmư̆ rơđah laih. Anŭn samơ̆ Yuan ƀu kiăng khăp ôh ta. Ñu kiăng kơ pơdjai ta. Anŭn kiăng kơ pơkiaŏ đuaĭ ta, anŭn ñu či dŏ lŏn ta đôč, samơ̆ pô ta ñu ƀu khăp ôh. Anŭn ră anai ñu yua kơ ƀing ta, anŭn ñu yua hăng ană ƀơ̆ng. Pơdjai kơ ƀing ta. Pô ta amăng bah ñu laĭ anŭn ñu khăp, anh em, anh em. Samơ̆ amăng lăp ñu či djai lĕ ta abih, ñu nao mă lŏn ta. Anŭn ñu ƀu khăp ta sĭt ôh. Anŭn mơ̆ng đưm dih truh ră anai, ta djai yua kơ arăng đôč, ană Jrai ta ƀu thâo pô. Ană Jrai ta ƀu thâo klĕ ôh. Yuan mơ̆n klĕ. Ană Jrai ta ƀu thâo ngă soh sat ôh. Samơ̆ Yuan mơ̆n tŏ brơi. Klĕ mô, klĕ bui, klĕ nŭ, klĕ sao. Ană Jrai ta ƀu thâo ôh. Anŭn Yuan soh ngă ma túy đưm dih ta ka ƀu thâo ôh. Samơ̆ Yuan mơ̆n thâo ngă anŭn ma túy anŭn drao anŭn. Anŭn čut brơi kơ kiăng răm rai ană Jrai ta. Ră anai lu ană Jrai pơtaih pơkoh. Samơ̆ Yuan ñu ƀu taih koh ôh. Ñu čem ma túy ană Jrai ta pơtaih pơkoh tuă ta anai djai lu yơh. Tuan kơ ană Jrai ta soh djă đao pơkoh. Nao krư̆ sang krư̆ anŭn anai. Lông leng kơ Jrai ta soh đôč. Ană Yuan ñu, ñu kuai klao yơh. Ñu ƀu ngă soh ôh ñu, ñu čut, ñu čem ta. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n wa, ƀiădah mông anai kâo kiăng thâo tơlơi pơyom kơ phung djuai ania kơ kâo laih anŭn wơ̆t kơ ih, wơ̆t abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta ră anai. Dŏ lăm plơi ih mông anai hiư̆m pă ƀing công an ngă dŏ ngă sat tơlơi đaŏ ih mơ̆n hă, ƀiădah anai hiư̆m pă lĕ? Ñu dŏ ngă sat nanao hăng anai dơ̆ng ƀing ană Jrai ta hyu buih ƀơ̆ng. Hmâo xe tải đôč. Čŏng phă lĕ ta đĭ dêh mă đŭt rơ̆k lan, nao hua mă pơ hua. Glaĭ pơ sang mă pơ sang. Anŭn yơh dêh ta anŭn ta blơi, anŭn blơi hăng bui ta, blơi hăng tai ta, anŭn ñu mă lĕ thu, lĕ thu, lĕ ôh brơi ta đĭ dêh ôh. Hyu mă kiaŏ tơl plơi tăm. Thu abih ƀing kah đah anai, ană bă hăng anai, dua boh ñu mă. Phak 2 triệu, 2 triệu, tơdah ta ƀu hmâo prăk ôh ta ñu hin, ñu nao tŭ mă hlao ñŏp kho bak miao mơ̆n. Tŭ ană Jrai ta anai rĭm plơi, nao hua ƀu thâo tah, ya thŏng tui anŭn mă tơl hua, tơl hua tăm yơh. Anŭn ñu ngă anŭn, anŭn ƀu thâo khăp ƀing ta ôh. Anŭn yơh pran jua iă biă mă anŭn ƀu ak ôh. Tah ñu thâo ƀă ƀen čem rong pơ ană Jrai pơ ta. Anŭn tui hăng luật Bác Hồ ñu laĭ anŭn, 54 dân tộc là một. Samơ̆ ñu ƀu ngă tui anŭn ôh. Ñu ƀu tui hiăp bah Bác Hồ ôh. Anŭn ƀing lu soh sat biă mă ƀing kơnuk kơna ngă kơ ană Jrai ta. Tui anŭn mơ̆n mông anai kâo hmâo hmư̆ tơlơi ih pơhiăp samơ̆ hiư̆m pă tơlơi đaŏ kơ ƀing ta mơ̆ng gah plơi ih. Arăng dŏ taih čăm mơ̆n hă hiư̆m pă anŭn ƀing Yuan klin ngă kơ ƀing ta ră anai tui mơ̆ ih ră pơdah brơi dơ̆ng hơwăt dơ̆ng. Tui mơ̆n, samơ̆ tơlơi đaŏ tui anai. Samơ̆ đaŏ Hội Tin Lành Việt Nam anŭn ñu ƀu mơhil kơ ta ôh, ñu ñăp kơ ñu. Samơ̆ rĭng đaŏ kơ pơ ñu anŭn ƀu brơi ôh, hlơi đaŏ anai ñu laĭ chống phá nhà nước, hlơi pô đaŏ ƀing Đêga, đaŏ čuă Jrai ta. Ñu mă krư̆ ta răm. Ră anai ƀing ană Jrai pơ ta huĭ. Lui abih yơh, ñu pai djŭp hŏt tui hăng bruă ñu kiăng. Anŭn ƀu kiăng đaŏ dơ̆ng tah, yua kơ ƀing ñu mă prah lĕ ƀu brơi ta đaŏ ôh. Anŭn lu soh sat. Samơ̆ duah hăng tơlơi hiam, hăng tơlơi pă ñu ƀu brơi ôh. Tơdah ta ñu pai djŭp hŏt ngă soh sat ñu brơi. Mă nao tơlơi đaŏ ñu ƀu brơi tah. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n mông anai ơ met, ƀiădah anŭn kâo kiăng thâo hăng tơlơi truh kơ ih. Ƀiădah tui kâo hmư̆ laih anŭn djơ̆ mơ̆n công an Sky Thanh anŭn ñu tŭ mă bơnai kơ ih laih anŭn hlăk thŭn 2012 đưm dih hă? Djơ̆ mơ̆n lah ñu tŭ, ƀu djơ̆ hăng čô bơnai kâo lu mơ̆n ñu tŭ. Plơi ring ngŏ dih ñu ăt tŭ mơ̆n. Rĭm ană Jrai ta anai ñu tŭ sa đôč. Laih anŭn kâo ƀuh kơ ta kơ pô anŭn ñu anai mơ̆n đơ̆ng. Công an čông ñu pơ Phú Quang dih, công an. Čông ñu, kơi ñu rai pơ Thái Lan yơh, samơ̆ ñu, anai ñu pih công an pô anŭn mơ̆ čông. Dua kơi pơ anai mơ̆ ƀuh công an čông. Čơ đĭ sa pô dêh dua ñu. Ngă tui anŭn ƀu hiam ôh. Anŭn yơh, laih kơi ñu anŭn hyu ngui hăng ƀing công an tơ̆ng kĕt tơ̆ng. Anŭn lu ană mơnuih anŭn Yuan tŭ mă Jrai ta lu yơh. Samơ̆ ta tŭ mă ñu, ñu ƀu brơi ôh. Tơdah ta tŭ anŭn khŏm hmâo prăk. Ñu tŭ ta ñu ƀu kiăng prăk ôh, tui anŭn Yuan ngă kơ ta. Tui anŭn mơ̆n tơdah ƀiădah anŭn tơdah lĕ ta ngă sat ƀai tui ƀing ñu djơ̆ mơ̆n ƀiădah ñu tui kâo pơmĭn lĕ ƀing arăng ba nao krư̆ mrô sa, mrô dua ñu či phak prăk kơ ƀing ta djơ̆ mơ̆n hă wa? Djơ̆ mơ̆n, djơ̆ mơ̆n ih laĭ. Samơ̆ hăng tơlơi anŭn mơ̆n ƀiădah kâo ƀuh anŭn met ah, ƀiădah wa ah, mông anai anŭn Yuan klin ñu ngă lŏm ta mơneč laih ƀiădah anŭn kiăng pơdjai ta trŭt hơgŏm djơ̆ mơ̆n hă? Laih anŭn dơ̆ng, kiăng prai tơlơi hơdip kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Samơ̆ mông anai anŭn hiư̆m pă ih ƀuh anŭn tơlơi Yuan klin. Laih anŭn ngă kơ ană ƀôn sang ta mơak mơ̆n hă dah ƀu mơak, yua hơget ƀing Jrai ta ñu ka ƀu thâo hluh tơlơi anŭn. Tui mơ̆ ih pơhiăp pơdah brơi ƀing Jrai ta, hiư̆m pă ih kiăng đĭ ai tui ƀing Jrai ƀai kơ ƀing ta dŏ lăm čar tơpơngư. Wơ̆t hăng čar Mi, čar Prang, wơ̆t hăng čar Finland, Canada, wơ̆t hăng djŏp čar, laih anŭn ih kiăng pơtă ƀing ană Jrai ƀai ta hiư̆m pă, tui mơ̆ ih hiăp đĭ. Tui mơ̆n, kâo kiăng pơtă glaĭ ƀing ană Jrai ƀai kơ ƀing ta. Ta ngă hiam, ñu ƀu tŭ ôh. Tơdah ta ngă soh sat, anŭn mŭt hăng tui ƀing ñu anŭn ñu tŭ. Anŭn ñu lu wơ̆t hăng anai ƀing ayŏng adơi ta hăng anai anŭn. Ñu tui hlơi yua kơ Yuan čai yơh. Anŭn ñu tơm kai kian ñu. Hrup tơlơi anŭn ñu ƀu brơi ta nao tơlơi đaŏ ôh. Anŭn kiăng kơ đuaĭ tui hăng tơlơi soh sat. Anŭn ƀing ñu ngă hăng anai. Ñu ƀu brơi, đơi sat kiăng kơ ta ƀing ta ngă hiam. Ta lĕ hiam, ñu lĕ ƀu hiam ôh. Anŭn ta lĕ anŭn djơ̆ ñu ƀu djơ̆ ôh. Anŭn ta djơ̆ ta anŭn ñu djơ̆ ôh. Tui anŭn ñu ngă ƀing ta. Anŭn lu soh sat ƀing ayŏng adơi ta pô ti ƀu thâo hluh ôh. Thâo mơ̆n ƀiădah anŭn ƀing ayŏng adơi ta ñu huĭ. Huĭ kơ djai. Samơ̆ tơlơi djai ñu ƀu hluh ôh tơlơi djai anŭn. Tui kâo mĭn kâo pô, tơlơi djai lĕ Yuan ñu lĕ là lúc bố mẹ mình sinh ra là đã có rồi. Ông này chết cái gì, cái gì là nó có hết rồi. Bây giờ là dân tộc sợ chết, không dám. Sợ người kinh luôn luôn khi nào nó không hết. Teh juă kơ ta ngă nanao. Mơ̆ng 2001 dih truh hăng anai. Ƀu lui ôh ñu ngă nanao. Samơ̆ ñu lĕ anŭn ñu ngă hiam. Samơ̆ anŭn ƀu hiam ôh čin kâo pô yơh. Ok. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n ƀiădah anŭn tui kâo ƀuh tui hơdôm tơlơi ih hiăp anŭn jing sat biă mă yơh. Ƀing Yuan klin ñu ngă kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Laih anŭn dơ̆ng hăng tơlơi đaŏ kơ ƀing ta ñu hlak dŏ pram prai laih tŭ juă ngă sat. Laih hăng tơlơi hơdip ta ană mơnuih kơ ƀing ta ka ƀu hmâo. Laih anŭn hyu pă anih anŏ ƀiădah ƀing ñu mă rơdêh. Laih phak, laih kơdư̆ kơđăl, laih anŭn phak prăk, wơ̆t hăng ană bơnai kơ ƀing ta, laih tơdah ta đuaĭ ataih mơ̆ng sang ñu tŭ mă, laih hăng dŭm tơlơi ñu ngă anŭn ƀrưh mưč biă mă, wa, hăng djơ̆ mơ̆n kơ lă? Djơ̆ mơ̆n, đúng. Ok, hrup anŭn mơ̆n wa, ƀiădah mông anai kâo tơlơi kiăng kâo, ƀiădah dŭm anŭn đôč, yua dah anŭn kâo kiăng thâo mă, črăn, ƀiădah ƀiă ih tơlơi čun brơi. Laih anŭn sa hrơi tơdơi kâo kiăng pơhiăp mơ̆n kơ ih, ƀiădah anŭn hrơi pơƀai ih hmâo. Laih mông anai kâo kiăng pơhiăp mă, tơlơi pơhiăp ih sa hrơi kâo kiăng mơ̆n pơhiăp ih dŏ laih jĕ, laih anŭn Yuan kăp ya Yuan lĕ anŭn trực tiếp mơtam. Yua tui anŭn kah kâo thâo krăn laih ƀiădah anŭn wơ̆t kơ kâo kiăng iâu thâo hrŏm tưh pran jua wơ̆t hăng dua kơ bơnai ƀing ih. Samơ̆ mông anai kâo kiăng tơña brơi kơ, brơi ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta thâo. Yua kơ abih bang bruă ƀing Yuan klin pơdjai kơ ƀing ta samơ̆ rơkŭt hơgŏm samơ̆ ƀiădah anŭn hăng tơlơi anŭn, ƀiădah ană Jrai ƀai kơ ƀing ta dŏ huĭ nanao. Hơ̆k mơak mơ̆ng hrơi anai truh kơ abih bang ƀing pô hlơi dŏ hmư̆, laih anŭn bơni kơ ih wa. Bơni kơ ih. Dŏ hiam.